Believe in angels. Something good in everything I see. Yeay. Ayo, Ada apa pakai TK? Ada ya? Lu pada akhirnya baru aku baru dia. Kalian coba apa? Coba kamu coba. Bagus kan? Kalian pakai TK tadi? Awal. Itu See the wonder. I believe in angels. Something good in everything I see. I believe in angels. And I know the right is right for me. Across the sea. Bisa diulang kagak ya? Ya ya. Kira-kira bisa ulang kagak ya? Sekarang udah. I believe in angels. Something good in everything I see. I believe in angels. When I know the time is right for me, I cross the sea. If you see the wonder, if you see the wonder of I believe in angels. Something good in everything I see. I believe in angels. When I know the time is right for me, I cross the sea. I never need. I believe in angels. Something good in everything.